Сонымен саяси додада сыр елінде сәтті өтті. Оған тәуелсіз байқаушылардың өлшемі дәлел. Халықтың белсенділігі де бұл үдеден шығуымызға үлкен септігін тегізді. Арал аудандағы Қарақұм ауылдық округының тұрғындары да сайлаудан қалыс қалмай өз таңдауын жасады. Дәл қазір телефон желісінде нөмір 2-ші учаскелік сайлау комиссиясының төрағасы Жайлаухан Махамбетов. Жайлаухан аға, Шалғай ауылда сайлау қалай өтті? Сөз кезегі өзіңізде. Халық саны барлығы да 100% қатысты. Дауыс саны жалғасып жатыр.